Manusia yang tinggal di dalam dunia tidak dekat lagi dengan meunasah, berarti tidak mau lagi beribadah. Maka meunyoe meunasah ka patah, ikat ngon awé lilin. Awé lilin nyan awé langlé, awé ngon diikat maté, beurangkapeue ikatan lé nek-nek tanyoe uroe jih. Awé lilin nyan umpama ileumèe agama. Meunyoe memang agama ka meumudar, syariat Islam sudah diabaikan, perjalanan syariat sudah sangat sukar dalam kehidupan, lagèe masalah lawét nyoe lah. Tanyoe uroe nyoe gundah deungon pelanggaran-pelanggaran syariat. Meunyoe bahasa jameun ka lheueh geupeugah, meunyoe patah lôn meunasah, ka ikat ngon awé lilin. Meunyoe ureueng Aceh hana lé geupeutimang-peutimang syariat, berarti agama uroe nyoe ka laén. Ileumèe nyang uroe nyoe ka mulai meumudar dalam masyarakat. Lôn kan meunyoe teukeudi na ureueng pakat-pakat nyang bahas teuntang bah syariat, bukan tidak mau, bukan tidak setuju. Modal apa kita ingin menyelamatkan syariat? Duna na bangkai dah. Adakah di saat ata nyoe tapakat beujak, geutem beujak lé ureueng nyang na di Aceh? Meunyoe pakat peugah syariat, bèk hana sampai tanyoe hana daya beuet. Mandum payah beuet. Karena bil ilmi hayatul Islam. Udép Islam itulah udép syariat. Hana ileumèe, punahlah semua harapan. Meunyoe patah lôn meunasah ikat ngon awé lilin, ata nyang ka na beugöt ka papa, susah bak ka mita laén. Peue makna susah bak ka mita laén? Adat dan budaya, jangan kau tukar lagi, geupeugah. Bèk meutuka jak. Meubalek jak, meutuka cok. Bèk dok geutanyoe deungon permainan jahé. Uroe nyoe teubuka hék bak tali bak para muda-mudi uroe nyoe. Nyan, bèk meunan-meunan neuh, hana dalam agama tanyoe meunan. Iblih teuh. Tapeugah nyan, ka meunan pakaian tanyoe beungéh. Neuh, bèk meunoe kehidupan geutanyoe benci. Peugah ka nyaman deungon buet gob. Dan ka trok nyang Nabi peugah. Nabi ka lheueh peugah, sibeuran pasibeuren, sejengkal demi sejengkal, umatku pada akhir masa akan terjebak dengan permainan Yahudi dan Nasrani, dan mereka tidak lagi percaya dengan masalah agama. Perjuangan tinggal kenangan. Tetapi kita akan berhadapan dengan mahkamah Tuhan. Kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Percayalah, kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Nibak malam nyoe, geutanyoe tameuduek-duek. Lôn cuma lôn keuneuk pakat ureueng droeneuh, beuneutem jak beugöt. Lôn keuneuk pakat ureueng droeneuh, lôn jak peuteuntèe, sira lôn peuteuntèe bak droe lôn. Kita ini cucunya Nabi Adam, bukan saudaranya setan. Nabi Adam dan Siti Hawa, sebagaimana yang telah kita ketahui, kedua-dua makhluk mulia ini, awal mula penciptaan, beliau adalah makhluk yang diciptakan di syurga, selanjutnya dihadirkan ke dunia supaya berkembang biaknya manusia. Nabi Adam telah pulang ke syurga, tinggallah kita sebagai cucu-cucunya, kita akan pulang ke mana? Teungoh uroe kiamat nyang na dua boh bumbong. Nanggroe kiamat nyang na dua boh, nyang na bak nanggroe kiamat cuman dua boh propinsi. Propinsi syurga, propinsi nuraka. Presiden lam nuraka, Iblih. Iblih ini tangon karena jih tuboh hana keuturonan. Meunyoe beutôi tanyoe mandum hai abang-abang, kakak-kakak, adik-adik cucoe Nabi Adam, mari kita pulang ke syurga. Iban cara tawoe ya, idong-idong minta jalan. Wa tariqu ilal jannah ilmu, jalan pulang ke syurga ilmu agama. Meunyoe hana ileumèe hana teuwoe. Han teupuwoe tanyoe dalam syurga lé Allah, karena kita tidak mengenal masalah yang ada dalam syarat-syarat tamong syurga. Wa tariqu ilan nar al-jahlu, jalan menuju dalam neraka itu kebodohan. Nabi Adam watèe geulakèe woe dalam syurga, Allah Taala neupeutrön saboh doa, geuyue meudoa, geuyue lakèe bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Intinya apa? Itu syariat. Intinya, kalau kita ingin pulang ke syurga, teruslah kita bertobat, menjadikan diri kita ahli ibadat. Kalau seandainya Allah tak memberi kesempatan kepada kita untuk bertobat, dan Allah tidak memberi kesempatan kita untuk beribadah, artinya tidak belajar ilmu agama, meunyoe hana teuakui, hana tahu ibadat, lanakunanna minal khasirin, dipastikan kamu itu menjadi penghuni neraka. Nauzubillah min dzalik. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Lam darah droe, darah lôn sama. Semua kita punya warisan darah surga. Tanyoe nyoe dasar keu dari Nabi Adam. Nabi Adam neupeugah dari surga lé Allah. Yang dari surga akan kembali ke surga. Tinggal kita sekarang pulang ke mana? Iblis akan dikeulumah jalan menuju dalam neraka. Tapi tanyoe kon tujoe Iblis, kita tujoe Nabi Adam. Semoga Allah memberi kesempatan kepada kita, walaupun sudah lama kegiatan lagèe nyoe hana, tapi di malam nyoe teungku, semoga akan istiqamah bak malam-malam yang selanjutnya, insya Allah. Dan lôn peugah bak ureueng droeneuh, lôn keubeutôi jih malam nyoe mak, nyoe kon lôn curhat. Jadi trok lôn keunoe malam nyoe, na ureueng ancam. Padahai trok patéh bahaya ureueng. Tapi kali nyoe ka lôn omong. Na ngon, bunoe na Bapak Johan Nuri. Abu Muhammad Daud. Gobnyan geutelepon lôn. Phon lôn, kon lôn geutelepon, geutelepon Abu Adabi, geutelepon awak nyoe, geutelepon Rahmat. Ka jikalon watèe seumalam, u Banda Aceh pajan na watèe. Pat acara di Siron. Hana bah, ka peugah that bak Abiya, meunyo hana geujak, kali nyoe lôn yue, 'et bundaran jih, bèk lingkeue lé Banda Aceh. Oh, ma, reman nyoe lah deh, Bu. Meupeujih, hai that. Leupah apa kamu naik ke peugah? Abiya, hai meunan ke peugah. Maka jingin pakriban. Na watèe peue hana? Ka lôn alasan, memang hana watèe. Meunyo ureueng droeneuh jak ka teuntèe tan, dan pilih-pilih gaséh lôn. Sabab ilôn na watèe lôn wéh. Nyoe malam nyoe jatah duek i dayah ngon aneuk miet i dayah. Malam Jumat malam nyoe jatah lôn duek-duek ngon awak nyoe i dayah. Tapi malam jatah deungon ku kujok keu droeneuh. Meunyo kupeugah ngon patéh, pat nyang kuduek kupeugah ureueng droeneuh meulimpah brôk akai. Kubôh watèe deungon kujak bak droeneuh bak sambông syedara. Peue jadeh tanyoe meusyahara malam nyoe Tuhan, wallahu a'lam. Lôn kon lôn yue boh yuem peujuangan ataupun peungorbanan lôn, tapi beuneuteupeu. Jatah lôn istirahat, hana taistirahat, keunoe tajak. Seumoga bèk rugoe mandum. Jadi kepada Teungku Muhammad Daud, terima kasih ka lheueh neugeureutak ulôn tuan. Hai peue geugeureutak, geugeureutak bak gob. Artinya penting lah, meunyo lagèe nyan cara geupeugah haba penting. Dan nyang penting rupa jih, bunoe lôn tanyong, duek nan treb ka hana dakwah di gampông nyoe, seulama darurat militer tadi ya. Tikok treb ka geuh. Nyoe. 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 Padum phôn kan? Thôn 98 berarti phôn. 24 thôn, nyoe malam nyoe baru lom. Pakon 24 thôn, memang 24 thôn. Ilôn ibu deh phôn di Aceh, lôn di ateueh panggong, malam nyoe gohlom lôn treun. Watèe nyan. Berarti selama 24 tahun tak ada lagi kegiatan begini. Inilah permulaan. Asal masalah, kalau dakwah sudah hilang daripada, kalau tabligh sudah hilang dalam kehidupan masyarakat Islam, maka agama itu akan memudar. Dasar agama diawali oleh dakwah. Nabi geupeugah agama Islam, geupakat ureueng dalam Islam dengan cara geudakwah. Dudoe baru terjadi peperangan. Kalau dakwah tidak berjalan, peperangan itu pasti akan terjadi kembali. Tameudoa bèk cara meudoa. Soe nyang muprang, pasti na. Ilôn nyang ka muprang lôn hana piôh lôn. Akan na dan terus-menerus ada. Kenapa? Di saat agama sudah hilang, maka kehidupan juga akan hancur daripada gambaran keinginan kita manusia. Ad-dinu asasun, agama fondasi. Sedangkan dunia Allah Ta'ala ciptakan di atas aturan agama. Kalau agama sudah tidak ada, fondasi sudah tidak ada, yang namanya dunia juga akan berhenti. Agama solusi. Siapa yang tak mau menerima Islam sebagai solusi kehidupan, jangan pernah bermimpi akan ada kehidupan yang benar, artinya kehidupan yang kita impikan. Semoga nyoe malam nyoe ka tamulai lom, geutanyoe ka tasentang keumbali. Seumoga peurjalanan geutanyoe nyang taawali deungon keubeurkatan yatim piatu dan fakir miskin nibak malam nyoe, seumoga geutanyoe beumeureumpok lah. Paling tidak, pada malam hari ini kita telah berhenti daripada pendusta. Jadi, nyoe malam ringan beda tamong lom dalam pendustaan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, trép that ka geutanyoe takhianat agama Allah. Trép that ka geutanyoe nyoe tapeulikot agama. Artinya aturan-aturan agama. Antara lain lagèe tapeugah nyoe. Seumoga nyoe babak baru. Babak baru bagi geutanyoe. Terima kasih kepada mandum gurèe-gurèe, khususnya daripada gurèe kamoe Dayah Ulèe Tinggi nyang ka ikut berbagi pengajian malam nyoe dengan saudara geutanyoe nyang na di alam maya, artinya yang ada di tempat-tempat yang jauh, nah, di negeri perantauan. Nah, beliau ini adalah daripada Dayah Multimedia Aceh. Jadi na saboh grup, grup khusus gurèe-gurèe dari pesantren nyang geuboh nan Pesantren DMA. Pesantren DMA nyan Pesantren Alam Maya. Artinya, di saat geutanyoe uroe nyoe, tanyoe ureueng Islam nyang basis di Ahli Sunnah wal Jamaah, kita tidak ikut ambil bahagian mengambil kapasitas, fasilitas media yang sudah berjalan dalam kemajuan dunia uroe nyoe. Jangan salahkan orang lain menyajikan konten-konten yang bermasalah dengan kehidupan geutanyoe, yakni dalam HP nyoe teungku le macam. Maka, 2 tahun yang lalu, kon 2 tahun, 3 tahun yang lalu, na rapat dayah seluruh Aceh nyang takirém undangan. Alhamdulillah, mayoritas hadir nyang hana halangan. Watèe nyan meuduek rapat di dayah Babussalam Al-Aziziyah Binieng, bak dayah Ayah di Binieng. Ayah tu berdua budak. Di situlah terbentuknya DMA, Dayah Multimedia. Beuet nyang na dalam masyarakat akan taalamatkan untuk sajian media yang sehat. Pesan Habib Umar, jadikan media sosialmu sebagai alat bantu mendakwahkan agama Nabi Muhammad. Jadi konten-konten yang sehat, geutanyoe tapeuék bak HP droe teuh. Malam nyoe na beuet. Nyang malam nyoe na beuet, tanyoe na HP, sapo-sapo, bèk beuet teuh talif. Beurangkat kawan jeuet kan keulong laba lôn hana sapo-sapo kamu. Peue tapike lé droeneuh watèe kuyue live lagèe nyoe? Keumudahan ngon viral lôn, ngon ituri lôn lé ureueng. Adak hana ituri lôn lagèe nyoe kusi. Teukeudi brat dari ituri lé ureueng, tapike tumbon lôn. Han meutamah bujur kusi. Tamat sagoe jih meuturi, sagoe jih meuturi, ureueng jih yue piôh, ureueng nyoe yue piôh. Han tapiôh, tanyoe sabe-sabe teulam teuh. Kon keulôn tu. Syedara tanyoe nyang na i luwa nanggroe. Ureueng nyan lawét nyoe geubeuet deungon konten, konten agama. Artinya na akun, ada Facebook lah, ada YouTube, ada TikTok, ada Instagram, apapun boleh. Yang penting na ureueng peugah, hana beutôi seumeubeuet bak TikTok, hana beutôi seumeubeuet Facebook, putra tiga beutôi bak Facebook. Peuleumah-peuleumah manok culok lincah. Nyan nyang beutôi. Meunyoe agama hana beutôi tu, neungieng etna ka dijajah agama. Meunyoe peureuté peunoh ho uroe nyoe peugah, hanjeuet tawoe ulama deungon peumeurintah. Pakon? Meumasalah nanggroe peugah. Reuloh agama, ulama geuuroe dayah mantong. Masalah nanggroe geuuroe lé peumeurintah. Beutôi, hana dawa. Tapi meunyoe hana roh ulama di dalam, roh diuroe meusalah umi. Ka lheueh geupeugah teungku jameun lé nèk teuh, peugöt tapék di barang gasoe, peugöt ragoe, nyan jeuet barang gasoe. Peutimang agama, peutimang nanggroe, peutimang agama, hanjeuet barang gasoe. Peugöt nanggroe, hana kupu adak Beulanda, nyan bak that lôn beuh, bèk beungèh droe keu lôn. Peutimang agama hana jeuet barangkat thon. Meunyoe untuk umat nanggroe, jeuet adat-adat beulaga. Nyan beulaga nyan bahasa Aceh. Makna beulaga nyan beulagu. Manusia banyak tahu, tapi tak tahu apa-apa. Meuleuh-meuleuh ju. Sabab pemerintahan nyan dijalankan ada ulama peugah. Beurajé. Sampai ke bak tingkat. Peugah tapé, jeuet beurangkat saboh. Peugah ragoe hana meutuka. Meunyoe meutuka awak peugah ragoe, teutap lidah awak peugah tapé. Mabök. Nyang keujeuet meusoe-soe peugah ragoe nyoe, meunyoe peugah tapé, beurangkat saboh jeuet. Cok breueh, pasoe lam droe. Boh ié, mita ôn mita, boh ragoe trok, tinggai beungoh jeuet tapé. Tapi meunyoe salah ragoe nyoe, salah-salah gadôh nyawöng tu. Nyan ka lheueh na haba-haba jameun, haba peutuah-peutuah bak ureuëng awai. Nibak malam nyoe kita coba berbagi ala kadar. Dan lôn berterima kasih banyak dan benar-benar berterima kasih. Ikhlas lôn berterima kasih kepada mandum panitia, ureuëng tuha, masyarakat, ma aneuk yatim, keluarga fakir miskin nyang ka neubi aneuk neukeunoe siat keu kamoe. Kehadiran mereka adalah kemuliaan bagi kita, senyuman bagi mereka, keampunan dosa bagi kita yang telah dewasa. Terima kasih kepada mandum para pemuda nyang ka neupeurôh lôn dalam acara mulia nyoe. Malam nyoe nyang hebat kon lôn, ureuëng droen lah nyang hebat. Bisa memutarbalikkan fakta yang telah berjalan lama. Hebat. Pak Keuchik hebat, Tuha Peuet hebat. Mandum hebat. Ketua pemuda hebat. Mengambil kesimpulan, apapun ceritanya, tanyoe kali nyoe beutanya. Nyoe konsep nyang ka neujok nyoe bèk gadôh lé. Meunyoe malam nyoe ka neupeugah beuet, malam nyoe tamulai beuet phon. Untuk pemuda beuna kegiatan mingguan, ureuëng tuha beuna kegiatan, ureuëng dara beuna kegiatan, supaya kita paham dengan agama Allah. Biarlah sah kita dalam agama yang sebenarnya. Tapi meunyoe hana ileumèe nyang buet, nyoe kon kamoe udép dalam dunia nyoe. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Caleg yang berjalan dalam barisan masyarakat, dalam barisan jamaah nyoe,